Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama ra ye fe yan tagi ya re o, tagi ya re o, iyọma. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama ra ye fe yan tagi ya re o, tagi ya re o, iyọma. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama ra ye fe yan tagi ya re o, tagi ya re o, iyọma. Emeyi, Emeyi, Ija, Emeyi kun mẹ rre owa na. Iye vbọ khin? Ne u na wa gote mwẹ vberriọ? Lare, do tota, I khian guẹ guan. Lare, wẹ vbe ore na rre owa. Ọ kpẹre ne ọ ghi kpasin. Je vbe ọ mobọ sunu na? Hia, u miẹn aro aro so hẹ, u mu ẹn rrie otọ, I khian guẹ guan. Ọ ma, I mu ẹn rrie otọ nẹ, wa kha ẹre. Ghẹ re emwi mwẹ. Iro ne I khian guẹ zẹ na khin na. I ho ne u gha rrie Ẹdo, ne u ya kpe egbe ruẹ wan, do khẹ olosẹ mwẹ. Iye, ne I gha rrie Ẹdo, ne I ya kpe egbe wan. Iye, vbe a vbe ya kpe egbe wan rẹn vbe Ẹdo yi? Ghẹ, a miẹn eki ukpọn, a miẹn eki evbare, ẹki ni bun, ni bun, ni bun, ni bun rrọọ, ọ vbe ya fẹ ne a ya gua ẹre, e ya vbe akpọ vbe Ẹdo ne ọ ba ye. Iye, ọ vbe na, ọ do ẹre ma vẹ mẹ. Ne u gbe ẹre owa ma mwẹ ne imẹ na rẹn. Mei, lare mwẹ, sikẹ mwẹ. Mei, Mei, sikẹ mwẹ, mwẹ, ọmọ nọ khin ye, sikẹ mwẹ. Iye o, ghe rhie uwẹ ye. Ne I gha rrie Ẹdo, ne I ya gbe igbi agiaguẹ, ne u ya gha rrie evbare. Ẹdẹ gha gbe, I wa ya gha rrie ugbo, u tota yi ba ẹre. Gha ghe ne ọ khian ghe ne ọ dee, u gba leto gẹgẹgẹ, u ghu ra rre ukpẹ. Ukpẹ ruẹ gha dee o, vbene emwi de ye uvun, iye mẹ yo. Ẹmwata. Da wẹ ọmọ ne ọ sẹ mẹ ne imẹ wa biẹ na Osanobua. Ẹẹn. Ọma, Mary, wa mẹ lare si. Lare, lare. Mary, Mary. Ya bọ mwẹ imẹ. Ẹ mwẹ mwẹ. Ẹdo ne u ye vbe ẹdẹrriọ. Ibiẹka ikhuo ni miẹn. Eu. Egbe ne iran mu yin mwẹ, ọ ye mose mose. Ọ kika bu a ye mwẹ mwẹ. Ọ na si ẹre, I na wẹ ne u do gha rrie Ẹdo, ne u ya kpe egbe ruẹ wan emwi la ọ. Ghẹ mwẹ, u gha gele ye Ẹdo, wẹ na gele la Ẹdo ne ọ ba ye ni. Heu! Ke mwẹ ya fia kia mwẹ, iye mwẹ, alughan gẹdẹgbẹ, ọ do aro egbe mwẹ. Egbe ruẹ do a fi wana wana vbene a ru egbe. Mary. Mary, ohẹn mwẹ. Iye ọma, I gha ya yo. Sokpan wa khian ghi khama baba ẹre. Iya, okue baba, a i wa baba ẹre. Ẹnẹ baba ghe baba owa na, ẹre imẹ re mama owa na. Imẹ khian ba be baba mu. Sọ baba ẹre, sọ ni a imẹ mwẹ. Owiẹ na khuẹ mwẹ, ovbi eva ọkpa rrọọ ne I khian rhie nuẹn. I na ye Ẹdo vbe ẹdẹrriọ, ako na na khuan igho, ẹi na gbẹn rhie mẹ. Ya rhie nọ mwẹ, owiẹ na khuẹ. Iye ọma. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama gha ye ekian, tari ra re o, tari ra re o, ovbi ọma. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama gha ye ekian, tari ra re o, tari ra re o, ovbi ọma. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama gha ye ekian, tari ra re o, tari ra re o, ovbi ọma. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama gha ye ekian, tari ra re o, tari ra re o, ovbi ọma. Iye Osanobua. U miẹn vbene ọnii fi ẹre vbe ẹvbo na? Iye mwẹ wa si mwẹ fi eni ye na. Vbe ovbi ebe ne ọ rhie mẹ? Iran wẹ iran ma rẹn eke ne ọ khin. Ya. Ana khin, I ma rẹn wẹ, I gberra emwa. Baby girl, vbe ọ ye ẹe yi? Kọ brother, ọ ye ẹse. Vbe a ru mwa na? Ọnii gbe ua, ne u na ye ukpọn yin egbe na? Ẹn, brother, ọnii fi gbe vbe ẹvbo na, ọnii wa gbe mwẹ. Orhunmwu yẹn wẹ khian. Anyway, de eke ne uwa wẹ ye ne I mu wẹ ra khian? Ao, I ma rẹn. Iya, ọ ma de eke ne uwẹ i ke a die emwa. Wa ho wẹ a sẹ wẹ a ye emwa, I suẹ a yeye. Igue ima, ẹ i ke gha dee. An, igue. Ọkhọnrẹn ne ọ gha igue ne imọto sẹ, wẹ la imọto ne imẹ mu a rrie owa mẹ. An, ayan wa. Owa mwẹ nian. Ẹ o, I yo. Ne u ya ya mwẹ ya rrie azigho. An? Wa, azigho. Eni uwẹ vbe ye a? Ẹmwẹ ẹdẹ ma wọn nu. Ẹ o, wa ghi sansan vbe uwẹ kpo na. Gọe, gọe, ghe nene ebe ọna, ebe ne iran rhie mẹ, gọe, gọe, gọe. Ọna wẹ ye urhi ẹdẹ gualọ. Iran rẹn nian. Ẹre, ukpọn ne a wa gbẹn emwa na na, ọkpọn wa mwẹ yi. Do la moto, do la moto, ne u ya drop wẹ. Iye ke owa mwẹ okpo na wa ye. Brother, wẹ sẹ, come brother, wẹ sẹ. Eke ne ọ ma rẹn ma yeye. La moto, la moto ghẹ, ọ ma rre egbe. Osanobua mwẹ, uki ọkpa gbalaka vbe aye na, ne mẹ i ghi kpa rrie Ẹdo, I ma han so, I ma han rrie. Erha khian i gbe mwẹ uan vbe edian, ye vbe mẹ i. Dẹgbe dẹgbe, ọ ya tiko ye ọmwa uhunmwu. Yo, Osanobua mwẹ. Ya vbe khian mwẹ na hẹ, Osanobua. Kọye. Emwi mwẹ. Ọ bọ owa. Emwi mwẹ, kọ bọ khian. Eye. A gualọ. Iye, I te nẹ mwẹ iye Meri. Emwi mwẹ, mẹ nọ. Kọye. Emwi mwẹ. Kọye ma. Tabẹ mwẹ. Ẹ oye. Iye, owẹ Meri ọ gie mwẹ uhunmwu rre. Emwi mwẹ. I, ẹmwata, ọnii Meri ru mwẹ. Eo, Osa wẹ sẹ o. Eo, Osa wẹ sẹ, wẹ sẹ mwẹ. I ya ye egbe rhan ẹn. Egbe wa rhan ẹn ye. Osa wẹ sẹ, wẹ sẹ mwẹ. Kọye. Emwi mwẹ. Iye, miẹn ne emwi ne uwẹ wẹ ne I rhie nuẹn. Wẹ sẹ mwẹ. Kọye. Wẹ sẹ. Eye. Uwẹ do o. Eye. Ewẹ mwẹ. Iran ye. Iran zẹ kpẹ o. Osanobua wẹ sẹ o. Hi. Osa wẹ sẹ, I vba vbe họn ẹmwẹ mwẹ. Osa wẹ sẹ o. Kọye, mẹ Emeri ne ovbi ruẹ. Erha mwẹ vbo? I ya ye ighe egbe wa rran uwa. Vbe ọ ghi mẹ ye, egbe wa rran mwẹ. Iye, iwinna ne uwẹ ne I ya winna vbe Ẹdo, ẹ i ghi winna, I ghi sẹ Ẹdo, I na do dekun okpia ọkpa. Nene okpia wa mose, erriọ vbe ya mwẹ igho, rhunmwuda ọna ye, ẹ i na i wa rọnmwẹ. I gha rhie do miẹn uwa vbe baba vbe ọ gha sẹghẹ. Igho ni rhie ye uwu ovbi ebe na, ọghe uwa vbe baba ghẹ re nọ. Ọ khian ẹdẹ ya ye, kọye. Emianmwẹ ya. I, nene do te imẹ hua ya. Ẹn, ọ vba ma. Ẹn, emwi ke sa khuẹ. Ẹtẹtẹ arriọgbe vbe akhuẹ mẹ sẹ do nene. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama gha ye egbe khian, ta ghi ya re o, ta ghi ya re o, ovbi iye ọmwa. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama gha ye egbe khian, ta ghi ya re o, ta ghi ya re o, ovbi iye ọmwa. Ovbi e mama, ovbi e mama. Ovbi e mama o, ovbi e mama gha ye egbe khian, ta ghi ya re o, ta ghi ya re o, ovbi iye ọmwa. Ọnii, ọnii wa khin ye mwẹ, sokpan I ma yayi ghi rẹn nọ. Vbe ọ khian ghi ghe do ru vbe Ẹdo? Ẹ i te da gie ugie vbe ẹdẹrriọ. Iye uwẹ, wẹ ya ye iye uwẹ vbe ẹbẹghe. A, ighogho ne u ya mwẹ iga vbe igue ọ ghi gbele uwẹ vbe aro. Ya ghọ vbe odọ, ya ghọ vbe ọ tota ye odọ. Ni ẹvbo nian. Sokpan ọnii I ma yayi ghi rẹn nọ. Ne ọ tota ni. I ma yayi. Iye uwẹ wa ye mose o. Arua ẹvbo kẹtọ ye vẹn. Erha ma ẹdẹ rọ fẹ ya tọ. Iye, iye, ye, wa ru vbe emwa na? A na khin na? Come, madam. A na khin, Meri. Iye, Meri vbe fi werriẹ. Meri, u wa fi werriẹ. I gualọ de si mwẹ, I ma rẹn odẹ, ẹghi eban ke zozo si mwẹ. I wa ya dẹghe vbe hẹ. Ẹ o, imẹ. A na khin. Come, madam. A wa na khin. Come, madam. I, la ọ ta Tama ọkhan ne ọ gi ima rrie owa, ọ kpẹ ne I ke zozo si mwẹ. Gi ima rrie owa. Ọ ma, iye kpaegbe ne u gia rrie owa. Honey, let's go. Gia rrie iye rrie owa. Let's go, let's go. Iye kpaegbe. Iye. Eh? Vbene a khin na yi, ugbia yọ na. Iya, ẹ u tala wẹ yọ? Iye, wa na mẹ tala wẹ. Ii, ẹ na ye do vbe ẹdẹrriọ, ẹ na dẹ owa loko. Ẹmwata ye. Ọ ma, I rhie ẹki. Wẹ vbo yi, lare. A wa vbo yi, ọ rhie iwinna nia. Vbe ọ te khin? Ẹ o, ne ẹdẹ na gbe sin, ma miẹn ọnrẹn o, ọ ya mwẹ nọ. Ọ ma, I ma rẹn ẹghẹ ọnii nọ. Ọ ru owa iwinna van ẹre ọ ye. Ọ ma mwẹ rere o. Patrick. Patrick. U wa vbiẹ wẹ yi iwinna ẹre? Iye, wẹ nọ a? Ya ye oban. Ẹghẹ ma sẹ ya ye oban. Patrick. Iye. Sikẹ mwẹ. Hàn? Sikẹ mwẹ. Iye, vbọ ru? Patrick. Iya. Sikẹ mwẹ, Patrick. Iye, a da fo wẹ khin ya. Iye, sẹ mwẹ, a da fo wẹ khin. O, lare, Patrick, wẹ ghe mẹ sẹ, ghe mwẹ. Ghe mwẹ, o mẹ sẹ mwẹ ya. Iye, vbe na gu emwi. Ra tọ vbe ke be sẹ mwẹ. Ghe mẹ sẹ. Sikẹ mwẹ, Patrick. Sẹ mwẹ. Sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iwe nu sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Sikẹ mwẹ, Patrick, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iwe nu sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iye, iye, mudia, mudia nẹ. Iye. Ọmọmọ wẹ khian. Mudia. Gu mwẹ tama. Ẹ i tie vbe ye. A tie vbe honey. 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 A wẹ khọe. Ẹ i tie vbe ye. Vbe a ghi tie ọvbokhan mwẹ re? Iye, mudia, iyobọ kan vba, o, mudia, iyobọ kan vba, iyobọ kan vba, iyobọ kan vba, o, iyobọ evba ni ma, iyobọ kan vba. Iye, tie ọvbokhan mwẹ, iyobọ kan vba. Iya, vbe uwẹ na yi, vbe ọ lọghọ yi. Ọvbokhan mwẹ honey, o. Ghẹ gu mwẹ tama wẹ, ne ọ ma guẹ, ọ degbe vbe agbọn na ye na. Sikẹ mwẹ, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iye mudia. Iwe nu sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, sikẹ mwẹ. Oh God, mudia. Ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Oh. Sikẹ mwẹ, Patrick, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iye mudia. Iwe nu sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, iye mudia. Sikẹ mwẹ nia. Ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Patrick, sikẹ mwẹ. Iye mudia kherhe. Ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Iwe nu sikẹ mwẹ, ọkpa ma vbe ọmọ ọkpa khin. Oh God. Iye, but ọ wẹ ghe sẹ ọvbokhan mwẹ sha o. Awe kọyo. Eri uwẹ ye ra. Awoto. Tufidọn. Ọdafẹn owẹ ghẹ urhie ọnrẹn. Awe kọyo. Iye, wẹ ne u do gha rrie owa, ne u ya vba erha mwẹ. Yẹn ọkpa ẹre ọ rre igue vbe odọ, ẹ miẹn ne ọ le nẹ, ẹ miẹn ne ọ tọn nẹ. Uyẹn ya fi egbe ikpolo, yẹn ọkpa ẹre ọ ghi rre ya. Eo, Emeri, wẹ vbe tọ na gbe vbọ? Ah, ah. I do gha rrie igue. Ah, orinmwẹ. Vbe a ghi mu ye igue rhie iran mu, ne I ma miẹn vbe ẹre Ẹdo ne ọ ba ye mẹ ye na, ghẹ re mẹ yi. Ẹdo ne uwa ye na, ọ vba fun mwẹ egbe rre. I rrie igue yi mwẹ. Wa kha ẹe, u wu yo, u to ghe, u ye ẹdẹ, ao, erha imẹ ọkpa wẹ ghi wẹ ne ọ gha rrie igue vbe odọ a? Ne irẹn ọkpa gha ye ugbo, a gha rhe miẹn vbe u ka ye nene ugbo. Iye ghe gu mwẹ khama wẹ, ẹdẹ gha wa gbe vbe akhuẹ, emwi wẹ ya fẹfẹ ne ọ ghi wa rre owa na, u wa rre ya fẹfẹfẹ. U rre ya ẹkpọnọ ugbo erha mwẹ gha rrie igue. Uwẹ ma na ghi ye igue, mẹ a kpa gha rrie igue ne I ya talọ ma erha mwẹ. Emeri, omiẹn na ya fẹ ne ọ vba rre Ẹdo dian na, ẹ wo mẹ si a re gha rrie igue. I rrie igue, I rre Ẹdo wan. Vbọ khin yi? Vbọ sunu yi? Mary, what is the problem? Ọni iye mwẹ nọ. Ẹhẹn. Eh? Vbe iye a ghi kha ẹre? Ọni ọ wẹ irẹn yo. Then you leave her alone. Oh my God. I said you should leave her alone. Eo, e Patrick, u gha ma imẹ. Mẹ yọ je. Ghẹ, ne ọ gha wẹ, mẹ rhie Patrick, Patrick mẹ rhie ọma vbenian na. I ma rhie ọgua iwinna. Eo, I ma rhie uyinmwẹ ma Patrick. Ghẹ, Patrick, ne ọ gha wẹ ne uwẹ su emwi, I ba te Jihova gha khia. Erha imẹ vbe ye ne imẹ na wẹ ekhọe, ne ọ wẹ ne I su emwi ye. Iye Osanobua mwẹ, ọ gha vbiẹ yọrre. Iye ẹmwata, iye ẹmwata, iye vbe uwẹ ayọ na kha iye, eh? Iya. Uwẹ ọmwa ne ọ wẹ ne u ghẹ su emwi, emwa na wẹ khian na su emwi ra? I na erhunmwu ne orhuọn mwẹ na na ne egbe mwẹ. Iye ọma ne ọ ghẹ ra sẹ ẹtua. Ọ ma mwẹ, ọ sẹghẹ na, wẹ te iran tua khian. Ọni gia rrie owa, gia rrie owa. Irẹn emwi ne iran ru, irẹn emwi ne iran ru. Erriọ ya ya sunu, baba ne u la owowo ne u ya bọ mwẹ. Ẹ mwẹ mwẹ baba, obọ iye mwẹ, ẹ ọ gha ye la owowo ne u la baba, baba la owowo ya bọ mwẹ. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ o, akpawẹ uwẹ mwẹ mwẹ o, te u gha rhie uyi mwẹ mẹ. Ovbi mwẹ, ovbi mwẹ o, akpawẹ uwẹ mwẹ mwẹ o, te u gha rhie uyi mwẹ mẹ. Baba lahọ, baba lahọ owo. Baba lahọ, baba ghi mwẹ vbe igue, baba lahọ owo te I rinmwian wẹ. Baba, ẹ mwẹ mwẹ, baba ne u lahọ owo ne u ye obọ ru ekhọe, baba. Baba lahọ. Baba lahọ owo, baba lahọ, baba lahọ. Ọma, ovbi mwẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ, ẹ ghi viẹ. Ọkpa vbọ, owa eso owa, u gu khama iyuẹ, wẹ ne ọ gha die owa, ighe ọ tuẹ sẹ, wẹ emwi ne I khare. Owa ghẹ iwinna ye, wa ma ghe o, iwinna rre ugbo, owa ma gbe ọmwa, igho ere vbe sẹtin, ogie owa de ẹyin ma isẹ. Owa iwinna re, wa ma ghe iwinna rre ugbo. Owa ma gbọmwa igho rere ni sẹtin, owa iwinna ye o, iwinna rre ugbo. Kọe, Lavbieze. Emwi mwẹ, uvbi ẹre. Ẹye, iye ye igue vbe odọ, ya miẹn erha mwẹ, ọ wẹ ne I tama ruẹ ne u gha die owa. Ẹmwata. Ọ bọ khian mwẹ, kọ erha vbo? Edegbe rhan ẹn? Ẹn, egbe wa rhan ẹn. U ma dẹlẹ vbe igie vbe okhian? I vbe dẹgiẹ. Wẹ sẹ. U ma wa rhie okhuo lele? Iye, vbene a khu emwi yi, oko mwẹ, te uwẹ do khu imẹ ye owa ọdọ rre a? Hey! Ẹ oye, ọni mẹ kpa so, ni mẹ kpa ye owa ọdọ na rre uwẹ. Ẹ o, Emeri, a do owa ọdọ kan wẹ, vbe emwi ne u gha rrie, vbe ọ ghi mẹ, egbe vbe ọkhọ emwa na zẹ, I vbe eke ne I rrie, I vbe de ziẹn, I ye kẹzi. Iye, ye, ẹ o, iye wa gha ẹ, uwu kpa, iye wa kpa, gu mwẹ khama wẹ, u le ọvbokhan ya ye isotiẹn, ivbabọ ya kẹre. Emeri, wa do ghe ọmọ yan da ye o, ọmọ ghi ye ẹdẹ ne I ya biẹ ọe. Ghẹ Emeri, gu mwẹ tama wẹ, a deghẹ u na ru mwẹ, I ghẹ fi obọ yua aro Emeri, ọ la ọre ke ladian. I ra tama ruẹ wẹ, u fi obọ, u vbe yan kan, wa de ẹtin. Iye ọma, a gha miẹn egbe. Sam! Sam! Ija, wẹ rre evba? Ghe mẹ, madam, te I gha kpọnmwẹ iyeke uwa vbe odọ. Ọ wa ma, a wa mwẹ gha rre, khama ẹre wẹ I rhie ọghe ọse mwẹ Rita, I ghi ra rre evba zẹkpẹ, u họn a? Yes, madam, ọ gha rre gha tama ẹn. Rita, do ghe ne I ghi ye ọse mwẹ. Senu ye yi, vbe ọ gbe uẹ? Iye mwẹ nọ, ọ khian khu mwẹ fua vbe owa ọdọ. Iya, a miẹn emwi ne a rẹn vbe unu ruẹ. Iye ọmwa vbe ya khu ọmwa vbe owa ọdọ yi. Uzọla agbalaka, ẹre ọ ghi wa ye na ne iye mwẹ ya rre. Do rrie, ọ ma rrie. Do gha rrie owa, ọ ma kpa. Ke obọ ne ọ ya rre, emwi ughughan ghi sunu ne ima vbe owa mwẹ. I gha le evbare na owa mwẹ, wẹ ọ ma rhiẹnrhiẹn sẹ. I gha ọkpọn nẹ, ọ wu ukpọn mẹ ẹre ọna, ọ wu ukpọn ma wan. A i ghi tọ ghe bed ne ọ rrọọ. Ẹdẹ a i wa mu ma, I wa rre bed ye ke ọ rhie da nuẹn. Egbe wọ wọn sẹ mwẹ, ma rẹn ne I khian ru. Udu ẹmwẹ ne uwẹ talọ ma mẹ na, ọ ma vẹ ne imẹ rẹn. Lare o, te uwẹ ghi yo ni kha na wẹ te I ye uwẹ miẹn uwẹ ọdọ. Emwa ọse mwẹ, I ma rẹn eke ne I rrie, gha ma wẹ eke ne I ke dee. De ne ọ ma rẹn eke ne u rrie yi? Eba mẹ ke khama uwẹ ne uwẹ rhie ẹdagbọn uwẹ ne Osa. Osanobua gha rhie ẹre ma ruẹ nẹ nian. Wẹ o, kpaegbe, gia na erhunmwu. Iran ọse mwẹ, iran wẹ ẹse. Eni Jesu. Ọwanrẹn. Vbe ne esagiẹn Jesu. Ọwanrẹn. Baba ne baba, okutete ẹbitẹ ne ẹguọghọ. Ovbi uwẹ viẹ rre baba, Ọ wẹ irẹn ma ghi rẹn emwi ne ọ ghi sunu vbe owa ọdafẹn irẹn. Baba ne u lahọ, kemwikemwi ne ọ ghi rhirhi sunu vba, gẹrẹ egbe ma wẹ ghe Meri. Ne ọ miẹn na ọdẹ ya la. Ena ya ma nọ rẹn vbene Jesu Kristi ne Ọmiọnmwafan. Isẹ. Wẹ o, gha rrie owa. Akhuẹ u gha dee, ne I rhie wẹ gha rrie odọ prophet ma ne ọ na erhunmwu. Sokpan, ẹ ma yayi o. Ọ ma wẹ sẹ. Iye Osanobua. Vbene ẹghẹ sẹ na, okhuo ne imẹ rhie wa ye aro ẹn. Sunu. Ọre ne ọ do a toha. Iye Osanobua. Honey, owọnmwẹ, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ẹko ghi gha rhiẹnrhiẹn mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ohan mwẹ ghi gbe mwẹ, I gha dẹghe wẹ, udu ghi de mwẹ rre, ọbe mwẹ ni mose. Honey, owọnmwẹ, ẹmwẹ wẹ ye mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ẹko ghi gha rhiẹnrhiẹn mwẹ, I gha dẹghe wẹ, ohan mwẹ ghi gbe mwẹ, I gha dẹghe wẹ, udu ghi de mwẹ rre, ọbe mwẹ ni mose. Ah, Patrick, ẹvbo wa bu mwẹ rre o. Iye, iye vbe a bẹghe na. E Patrick, eo, iwi. Patrick, iye mẹ. E umu nọ vbe Patrick na fu egi nọ otọ. Eo baba, I wu nẹ o. Iwi, ẹvbo wa bu mwẹ rre o. Wa ya tie erha mwẹ gu mwẹ o. Imẹ vbe miẹn egbe na dẹ. Gha mwẹ. Emeri, owa ọdọ gha khan mwa, ghe takpa. Soviosa, ẹ o, ọ ma mwẹ emwi ne ọ ru, oludọ ye. Iye, ah, iye dan u khin mwẹ re. Iye dan u khin, owa ọ biẹ mwẹ ye, erhọn ọ biẹ muẹn awa. A gha dia agbọn ẹmwẹ na rre, iye wa wa sẹtin ru mwẹ ọna. Eo. Emeri, u i khọ mwẹ guasa. Imẹ i ẹse, Emeri, u sẹ mwẹ sẹ Patrick ra re? Ne u ye u khiọ ẹre. Iye, u to ghe. Evba ne uwẹ na wa mu emwi hia fẹfẹfẹ rhia ye, ẹ vbe gbe itẹ. Ọ wa vbe na khin. Emeri, Emeri, u gha wẹ ne irẹn ru emwi ne ọ vbe na rhie emwi ne ọ rhiẹnrhiẹn Emeri. Emwi ne ọ rhie ọha vbe ẹdagbọn Emeri. Iye a rrie igue, gue erha mwẹ vbe igue. Emeri, u wa ye u khe vbe igue o, ma mu ya kha. Ẹbọ nua. Emeri wa wọ rhia. Iye, Emeri wa ye u khe vbe igue. Ina wẹ ikebe Emeri, iye igue, iye wa, iye gbe vbe ọmọ. Emeri wa ye u khe vbe Patrick. Mu na kpa. Emwa ne u khiẹ. Iye sẹmẹ sa wọ rhia. Ghe ta na vbe rhunmwu. Ghe ta na vbe rhunmwu, na ghẹ miẹn ukpokpo wa o. Ghe ta na vbe rhunmwu. na vbe erhunmwu. Ghe ta na vbe erhunmwu na ghẹ miẹn ukpokpo wa. Ghe ta na vbe erhunmwu. Iye dan ghẹ biẹ ọmwa o. Ghe ta na vbe erhunmwu. Ne erha dan ghẹ biẹ ọmwa. Ghe ta na vbe erhunmwu. Na ghẹ mwẹ etẹn dan o. Ghe ta na vbe erhunmwu. Ne ọmọ dan ghẹ lọ ọmwa rore. Ghe ta na vbe erhunmwu. Ne okue ọ gha si yo. Ghe ta na vbe erhunmwu. Ne okue ọse dan si yo. Ghe ta na vbe erhunmwu. Ọse ne ọ gu ọmwa kuikue o. Ghe ta na vbe erhunmwu. Ọse ne ọ gu ọmwa kuikue o. Ghe ta na vbe erhunmwu. Baba, zẹ vbene I ta dee sin, ọvbokhan okhuo na ẹre I khian rrie. I ho ne uwa kakabọ ye obọ da ẹre ẹse khẹ mwẹ. I gha ghi settle down nẹ vbe odọ, I ghi do muẹn. Wa eva ẹse a na ne uwa la rọ. Kpaegbe vbe iguẹ, irẹn mwẹ ne u ta vbe mwẹ. Vbe ọ ghi mẹ, ọkpẹ ne imẹ ke tama ruẹn wẹẹ ọ sẹ ne u rhie okhuo, kevbe wẹẹ okhuo na ghe ọ maa. Orhiọn mwẹ o, sokpan ma kha ghi yu ẹvbo rhunmwuda I ma rẹn emwi ne ọ rrọọ orhiọn. Ija, de ne ọ ma emwi ne ọ rrọọ vbe orhiọn yi? A, wa vbe ghe okpia na o, te imẹ ghi wẹ ne ẹ ghẹ rhie okhuo a? Lahọ, ọmwa rhọkpa ghẹ mu igho ba mẹ ka o. Ọsumẹ yi mwẹ, ọmọ gha tie wẹ ne uwẹ do gu irẹn ke igho, uhunmwu ọma. Osanobua, ọni na ghi tọn ẹn, dede na sẹtin mẹlẹ na. Nẹmwẹ, a i ghi wẹ ne a do gha rrie owa, ovẹn na ra fua nẹ, a ghi te vbe sẹ owa ẹre na, ẹdẹ ghi wa mu. Ọ ma, wa gia wẹ ne a kpa. I ọmọ Sibi, vbe ọ ye? Wẹ wa ye ẹzẹ rre nẹ vbe na? Ẹn, ọkpẹ ni kpa sin. Ọ ma, ma dee o. A vbe miẹn emwi vbe agbọn. Adesuwa. Ẹsọ ne ọmọ Sibi miẹn vbe okhuo avbe sọnnọ ni. Ehe ne kherhe. De sọnnọ ni khin yi? Ọmwa gha rọnmwẹ ọdọ, ẹ ru emwi, agbọn mwa rre, u vbe ta nẹ. Oko. Hey. Iye ka sẹ oghe vbenian na dẹ. A wẹ emwi vbe miẹn oghe dẹ. La wa gia kpa, I na gbe uwa mu uwa wa rre wa. Hello. Gha rre uviẹn yi. Ee, ọga Solo, Solo ne ọ mọ, ke ọ vbe mwẹ adeghẹ egbe rhan ruẹn. Egbe wa vbe rhan ma vbe edian. Iyuẹ, egbe rhan rẹn. Anighi, ọvbokhan Ọmọsivie, I de ne I mu giẹ. Ọmọsivie, Ọmọsivie. Sa baba, I de o. Miẹn ọdafẹn rre uviẹn, ọ wẹ ne I mu nuẹn. Hello. Hello, darling. Vbọ ye? Egbe rran mwẹ. Ẹo, ọmwa mwẹ gbe mwẹ, e baba vbe iye wa koko mwẹ ẹse. Ọ ma, ọ ma wẹ ẹse. Iye, I de ne I mu giẹ. Ovbi mwẹ o, ovbi mwẹ, a deghẹ egbe rran wẹ, ẹvbi mwẹ, egbe wa rran ima ya vbe edian. Ẹvbi mwẹ, ẹ i ma tie, egbe rran ẹn, ovbi mwẹ. Ọ ma, u gha ẹko. Mọsivie, I miẹn o. Hello, love. Okay, darling. Ọ ma. Take care of yourself. Bye. Alo. Alo. Ee. Kọvbi mwẹ. Vbe emwi ya ye hẹ? Egbe rran ima. Ọvbi mwẹ. Ọ ye vbene irẹn u gha te lu uviẹn rre vbe owiẹ na, ẹ i ma na ye rhọkpa. Ọvbokhan, ọ rhie ukpọn la ẹre nẹ ne ovbi a dee. Ore, vbọ wo re? Esolo, danmwehọ mwẹ, ovbi mwẹ, igbiagia, ẹ u rhie ye owa, Ọmọsivie, ọ ma ẹvba ru vbe owa, ẹdẹ gha gbe, ọ ghi rhie ukpọn la ẹvbo. Ikpia ni rre ẹvbo na, ọ gha Ọmọsivie nọ. I gha gu ẹe guan, ọ wẹ mwẹ gu unu mwẹ. I gha khian vbe ore, ẹvbo ghi gha fi wẹ ya ọmwa khọe o, ovbi mwẹ. Ghẹ emwi mwẹ, ọ ye mwẹ ghe ọzọ sẹ okpia vbe vbo ẹvbo na. Emwi ne a kakabọ wa gualọ otọ ẹre nọ. No. Iye, ẹmwata wẹ tama mẹ na ra? Iya, I gha vbe so ghe ma wẹ a? A i mẹ ọbiọ, mẹ ọbiọ ovbi mwẹ. Vbene a ya ghi sunu, vbe erha na ghi khare? Erha. Ẹ okpia okhuo, ẹ erha. Levba sẹ evba, ẹ die owa ya. Wẹ gha wa te nene a ya ma ẹban, ọ wo ghe ghẹ i tae. Ọ ma ye, irẹn emwi ne I gha ru orhunmwuda mwẹ. Ghẹ emwi mwẹ, ghẹ gie ẹkpẹgbe, u ke ru emwi ne u khian ru ni, rhunmwuda emwi ya rriayọ rriayọ. Irẹn ye wẹ sẹ ye. Ọ ma. Ọmọsivie, wa bọ khian vbe mwẹ. Eye, egbe wẹ vbe vbo? Egbe rre evba. Hello? Hello? Hey, don't dial me, my friend. Don't dial me. Ọmọsivie, after all I have spent for you. No. I kere, I ma ru ni do vba emwi ọkpa vbe owa ni. I want you to quit that house before my arrival, okay? Iye o, I ma ọmwa ne ọ ru mwẹ ọna o, I wu nẹ. Ọmọsivie, wa khin yi, wa gbuẹ. Iye, Solo nọ, ọ wa tie mwẹ ban, ọ wẹ mwẹ rre emwi gba, ibu emwi biẹ mwẹ, I ghi ghi a gia khin. Iye Osanobua ne erha mwẹ, wa ru, wa vbe miẹn egbe hin vbenian. A ma gba gui, a ma gba van, a wẹ ọmwa rre emwi kpa. Ohan mu mwẹ o, I ma miẹn egbe ọna ẹdẹ. Wẹ vbe ovbi mwẹ, ghẹ ghi viẹ, u mose, kevbe wẹ, ikpia ya bun vbe ẹvbo na, ne u rre emwi ne u gha rrie owa. Ọ ma baba, I rrie owa mwẹ, ọ okpia nọ, ọ okhuo nọ, ne ọ ghi si ọna yọ mwẹ egbe ba mwẹ oghe, ne ima na ọkpa, ne ima na eva, eke ne ọ rhirhi gha ye. Egbe agbọn ghi ọkhọe. Ọmọ, egbe balọ. Iwinna ruẹn ẹre na khin, u gbe te nẹ. U gha te ne ẹmwẹ ne unu mẹ vbene ọ sa mu ẹn yu ohu. Danmwehọ vbe ọ mu ẹbọ gbuẹ. Ẹi ọkhọ. Emwi ne agbọn ru mwẹ re. Erha ọkpa ma da mwẹ, emwi ne agbọn ru mwẹ re o, I mu emwi ya ye Osa obọ. Emwi ne agbọn ru mwẹ re, ẹvbo mwa. Erha ọkpa ma da mwẹ, emwi ne agbọn ru mwẹ re o, I mu emwi ya ye Osa obọ. A ya mwẹ gbẹgbo nẹ. A ya mwẹ gbogbo nẹ. A ya mwẹ kalozẹ o, odẹ nọ khui. A ya mwẹ gbẹgbo nẹ. A ya mwẹ gbogbo nẹ. A ya mwẹ khian ọkpa o, ọkpa ne a ya la ro. Ẹko rhiẹnrhiẹn ya. Ẹi mẹ nọ yẹn ẹvbo, eyi akpa ne ọ gha gba ọmwa nọ ẹvbo. A ya ro ẹn. Emwa ne ọ si ọmwa o, erriọ vbe ye kọ ẹn o, emwa ne ọ ghian ọmwa. A ya kpagie ọfiọmwa. Iya na wan ne egbe mwẹ o, akọngiẹ o, iwurria, ẹre ne ọ bu ọmwa giẹ, ẹre ya ọfiọmwa. Oghọghọ na. Ọyẹnmwẹ nọ o, emwi a na rhie egbe ma mwa o, a ghi kpọnmwẹ Osanobua. Oghọghọ nọ ẹvbo mwa. Ọyẹnmwẹ nọ o, emwi a na rhie egbe ma mwa o, a ghi kpọnmwẹ Osanobua. Ẹvbo na na mwẹ eghian. Te a gbe egbe ya kin nẹ, ẹvbo na na mwẹ igbọvo vbe te a bọ otọ rrie owẹ yi. Ẹvbo na na mwẹ eghian. Te a gbe egbe ya kin nẹ, ẹvbo na Ivie ta bọ otọ rrie owẹ yi. Oha ne ni ye. Ẹ ọ fẹ vbe ye, ọba guọba dia o, da tu gha ye. Oha ne ni ye ẹvbo ma. Ẹ ọ fẹ vbe ye, ọba guọba dia o, da tu gha ye. Etọ na vbe ru. Osala o, ẹgiagbọn ya mwẹ sivie, sivie ne emwa o. Etọ na vbe ru. Osala o, ẹgiagbọn ya mwẹ sivie, sivie ne emwa o. A ghi ya mwẹ sivie. A ghi ya mwẹ sivie, a ghi ya mwẹ sivie, sivie ne emwa o. A ghi ye uwa sivie. A ghi ye uwa sivie, a ghi ye uwa sivie, sivie ne emwa o. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ kọn tutu. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ ye uwa rre. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ kọn tutu. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ o. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ ye uwa rre. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Emwi ne agbọn na rre rhọkpa ghi le egbe wi. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Emwi ne agbọn na rre rhọkpa ghi le egbe wi. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Osala ne ọ gi ima ya tọ vbe agbọn. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Osala ne ọ gi ima ya tọ vbe agbọn. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ kọn tutu. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ ye uwa rre. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Emwi ne agbọn na rre ghi le egbe wi yeye. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Osala ne ọ gi ima ya tọ vbe agbọn. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Osala ne ọ gi ima ya kpa vbe agbọn. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ kọn tutu. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ ye uwa rre. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. Bẹtẹ Osa mwẹ, Osa mwẹ ne ọ kọn tutu. Ighe khian ya giẹ, ne ọ ye ukpakọn giẹ mwẹ. ẹkọ lele ọmwa rrie, ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa, a gia rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Iye mwẹ ọ ma suggestion. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Ọtẹn mwẹ ne a he ye ẹkọ lele ọmwa rrie, ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa, etama rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Egbe ya gha ẹbu. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Egbe ne a ya rẹn ima evbiẹ. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Wa gia rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa rrie. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Wa gia rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Wa gia rhie emwi ye egbe o. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. A gha khọn wẹ fe ye obọ siso. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Owa ya do bo owa ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Arria na kpa na ya esinmwi. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Arria na kpa na ya esinmwi. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa o. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Wa gia rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Wa gia rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. A gha viẹ gha ma ghi rriọ. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Iyo khian rria vbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Arria vbe a mu omu agbọn. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Arria vbe a mu omu agbọn. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Iwe ne a he ye ẹkọ lele ọmwa rrie, ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa, wa gia rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Iye mwẹ ọ ma suggestion. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Wa gia rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Etama rhie emwi ye egbe. Ne a he ye ẹkọ lele ọmwa ye owa. Okọse mwẹ, wẹ rhie emwi, a ta kọ khia ruẹ. Akọn te khia mwẹ. Ẹhẹn, da kọ khia ruẹ, wẹ ne wan sẹ uhunmwu na. Ẹmwẹ owa ni bọ nọ. Ọ ma, u mwẹ tama ruẹ.